On va y aller avec quelque chose de sérieux, le gros orteil. Mon gros orteil, fragile un tantinet, m'avisa tôt ce matin que le temps était frisquet. Risquant un œil, je vis bien que le poêle était noir et s'était éteint bien que très rouge la veille au soir. Mais que peut-on faire lorsque le cerveau dort, qu'il te dicte expressément que tu aurais bien tort de sortir nu dessous la grande couverture pour entendre craquer toutes tes jointures? Hélas, tu dois faire face à la musique, sortir ta grande baguette magique et mettre un frein à cet état de panique. L'humidité déjà te prend par en dedans, tu es frigorifié et claques des dents. Faudrait réévaluer tout ça plus calmement. Ton deuxième œil décide de s'ouvrir enfin, pour t'apercevoir que tu n'as pas été très malin. Dans ton engouement à finir ta bouteille, tu as oublié de rentrer du bois la veille. Pressé d'en finir et grugé par tes remords, tu enfiles tes bottes et nu tu sors dehors. Et dans ta hâte de revenir avec 3 bûches, tu manques la marche et sur le cul tu trébuches. Hélas, tu dois oublier tes malheurs malgré ton état de crise et tes pleurs, car tu dois réchauffer la chaumière pour l'or. Relève-toi et nettoie la neige sur ton derrière, remplis vite le poêle de la bonne manière, on ne t'y reprendrait pas, c'est la dernière. Mais voilà que le poêle fait l'artiste. Manque de papier et de vent, quel caprice, la braise que tu brasses à coups de canne te répond par un grand chaud de boucan. Quelle drôle d'aventure, l'ami, la belle affaire. Tu comprends maintenant ce qu'est la misère. Le scénario, bien sûr, n'est pas pour te plaire et tu sais qu'il ne te reste plus grand-chose à faire. Hélas, tu dois ouvrir la fenêtre bien grande et ne pas rester là comme une verte plante, même si la situation est marquante. Sous la couverture, retourne te coucher, réchauffer ton corps qui ne cesse de grelotter et attendre que le soleil veuille bien se lever. On va y aller avec un petit peu de charme. J'en ai reçu un petit peu cette semaine sur le site de Catherine, je pense. Hein? Mais c'est pas aussi érotique, là. Ça s'appelle Toi-même. Là, je pense à ces dames, des fois, qui sont à la maison et qui attendent leur copain qui est parti. Moi, ça m'arrivait souvent. Alors, j'imagine que ma blonde devait avoir besoin de penser un petit peu à moi. Au loin de toi-même, tu l'attends à chaque seconde de tes journées, dans chaque solitude de tes nuits. Il est là, tu le sens bien, yeux fermés. Tu lui as fait une petite place, nue pour qu'il sache l'offrande, douce pour l'inviter à faire corps, parfumée pour qu'il sente ton besoin. Et tu te fais à l'idée que malgré le temps, la distance, il t'a rejoint. C'est sa main qui guide la tienne au creux de ton jardin où il a fait un grand feu, où le désir brûle, où la peau se fait odorante, où le corps se tord, où tu t'abandonnes, te donnes et redonnes. Puis la grande paix qui te gagne, après avoir perdu tout contrôle, tout abandonné pour un moment avec lui, légué à sa faveur tout ton sourire, ton corps qui retombe, cesse de trembler, dont la moiteur apporte maintenant le frisson. Et ce sourire qui fait rayonner ton visage, et ces larmes qui coulent sur le souvenir, et ton corps qui se glisse maintenant sous la couverture, besoin de chaleur, de t'endormir, pour te reposer enfin, et dans tes songes le rejoindre encore pour toi-même, pour toi-même. Merci. Christian Gauthier du Charme, s'il vous plaît. Oh, c'est marqué sur ton Facebook, fait qu'en anglais, hein? Ça fait long. Du Charme Gauthier. Hein? L'ordre a son importance. Merci. Bon matin! Ça faisait longtemps que j'avais pas dit ça quand c'était pas mon tour. Non, ça va aller. C'est parce que j'anime une soirée de poésie et j'ai une petite prière en début de soirée et Mel a décidé qu'elle voulait que je la fasse. C'est une prière poétique, je ne vous demanderai pas de m'accompagner pour une fois parce que vous n'avez pas les petits papiers avec vous. Ça va comme suit. In nomine calamus et pagina et poema sancti. Amen. Au nom de la plume de la poésie, au nom de la plume de la page et de la sainte poésie, amen. Donc maintenant, ça s'est passé à la demande de Mel. J'ai décidé que j'allais faire un de ses textes parce qu'elle nous en a pas fait assez à mon goût.
Donc, ça va aller avec le texte Liberté qu'elle avait fait justement à la messe poétique et c'était vraiment magnifique. Je voudrais savoir voler comme un pigeon, lui, voyageur ou messager, fidèle ami, point sauvageon. Je voudrais savoir voler comme une pie, sans pour autant vous dérober vos objets précieux, mes amis. Je voudrais savoir voler, laissant pousser 2 grandes ailes, afin d'imiter l'hirondelle qui se déplace dans le ciel. Je voudrais savoir voler comme un coucou, sans ne jamais être sonné pour donner l'heure à un grigou. Je voudrais savoir voler comme un haras, peuplant l'étendue azurée et ajoutant un coup d'éclat. Je voudrais savoir voler, laissant pousser de longues plumes, tel un oiseau sans amertume, quitter le sol plein de bitume. Je rêve de liberté, comme ces oiseaux qu'on enchaîne dans un monde grillagé, qui jamais ne se promène. À bas les barrières, liberté. Mel Buet. Et je vais en faire un de moins parce que c'est un micro libre et j'ai décidé que j'allais en faire un rimé aussi. Ça s'appelle Les 4 saisons. Je débute l'hiver de ma vie. Derrière moi, le printemps insouciant, l'été des plaisirs et l'automne des responsabilités. Les bourgeons du printemps de ma naissance m'ont accompagné dans l'été fleurissant, avant de périr doucement sous les tracas de l'automne, ne me laissant qu'un arbre mort à l'hiver de ma vie. Sous ces branches décharnées, je m'assois et pleure mon passé, l'époque où le soleil était présent, l'époque où j'étais vivant. Printemps. Je me languis du printemps, alors que je n'étais qu'un enfant. Tout était toujours auréolé par les augures de la nouveauté. La moindre découverte, garante d'un plaisir éhonté. Le mot stress, absent de mon lexique, ma vie gérée par mes parents. Le pire de mes soucis, un genou égratigné sur l'asphalte. Entouré pour jouer de tant d'amis, tous les gamins des rues d'à côté. Été. Le passage du printemps à l'été, sans grande pompe à proprement parler, les premières expériences du passé, les premiers pavés de ma construction, maintenant fermement ancrés, sous les rayons éclatants d'un soleil, aussi plein de vie que moi. Qu'il était beau cet été. J'ai rencontré ma femme, nous nous sommes mariés, nous avons eu nos enfants, j'ai commencé à travailler. Automne. Puis les fleurs se sont fanées, le froid s'est pointé le bout du nez, les soucis se sont accumulés, et ma femme m'a quitté. Obligé de travailler sans relâche, dans un travail abrutissant, pour ramasser assez d'argent pour payer la pension de mes enfants. Ces enfants que je ne voyais plus, alors que j'avançais difficilement dans l'automne. Ils avaient atteint les confins de leur printemps. La liberté de l'été baignait leurs pensées. Hiver. Winter's coming, winter has come. La retraite arrivée, je contemple ma vie. Mon arbre est enseveli sous la neige et ploie sous son poids redoutable. L'arthrite trahit chaque jour mon corps un peu plus. Mes faibles pensions payant à peine mon loyer. Mon ex-femme est décédée à l'automne. Un cancer généralisé l'a emporté. Même si je ne la voyais plus, la savoir toujours là me réconfortait. Mes enfants sont occupés à vivre leur vie et craignent l'arrivée de l'automne. Je termine l'hiver de ma vie. Derrière moi, le printemps insouciant, l'été des plaisirs et l'automne des responsabilités. Derrière moi aussi l'hiver des déceptions, des j'aurais dû, des dernières fois. Enfin presque. Je sens la chaleur revenir subtilement. Un rayon plus chaud par-ci, par-là. Je sais que la fin est proche, mais j'espère ressentir une dernière fois la vie de l'aube d'un printemps. Merci beaucoup. Et bravo Amel pour ton lancement. Merci beaucoup, Christian. On accueille Normand Lebeau. Ah, Legault, attention. Ah oui qu'il est beau. Il y a de ces méli-mélo-mêlants. Mais un méli-mémo, c'est un agrément de mots mauditement marrants. Vous serez scotché devant le dernier né de l'Empire. Croyez-moi,
Et il ne faudra plus qu'un siphon pour décoller vos fesses de votre fauteuil de lecture préféré. Et vous savez quoi? Elle récidivera. Elle est inspirée par quoi, celle-là? Elle est inspirée par la manie des mots. Sachez que le démon des mots rend dément et que ça ne se dément pas. Moi, j'ai un texte qui est dramatique, disons-le, comme j'ai souvent. Je ne sais pas à qui je devrais être dédié, il y en a qui ne sont pas contents si je l'ai dédié à quelqu'un. Le constipé récalcitrant. Le constipé. Être souffrant s'il en est un. Est d'ordinaire taciturne et morose. Il a le bi de surdimensionner les joues grosses. Sa situation est critique, sa digestion chaotique. Une alimentation faible en fibres et insuffisante en eau est généralement responsable de cette situation proche du mélo. Il a la poche ventrale gonflée comme un cheval, ne parvient plus, le pauvre boucle, à expulser les matières fécales. La défécation en différé afflige le malheureux homme qui voit les déchets s'accumuler indûment dans l'ampoule du rectum. Il appelle de tout son être le missile brunâtre qui, incandescent, lui donnera l'impression de brûler comme dans un âtre. Ce sera alors la délivrance et la fin de ce dramatique théâtre. Merci Normand. J'en ai oublié le prochain. Catherine Ouellet-Simard, s'il vous plaît. Tu me fais passer après Normand. Peut-être que tes doigts mentent lorsqu'ils déboutonnent des énigmes fières d'une impesanteur capiteuse. Peut-être chuchotent-ils des certitudes à propos d'amour déconfite qui raclent toujours. Je sais par tes yeux qu'en sourdine... Je sais par tes yeux qu'en sourdine tu cultives l'espoir d'aimer plus de cœur que de corps. Peut-être ta tête va-t-elle à contre-pied des besoins humains qui t'en serrent contre ton gré. Un souhait se montre si complexe lorsque funeste, mais je comprends. Tu crois pouvoir trouver, à force d'acharnement, un baiser différent en chaque femme, quand les voir s'illuminer tous en une ferait s'ériger ta plume. Un jour, tu acclameras peut-être l'unique et t'éprendras du temps de son prodige dans une lueur insoupçonnée. J'en rêve pour ton sort, possiblement que toi aussi tu rêves encore. Merci Catherine. Claudius le Rimailleux, s'il vous plaît. T'es un fan? Silence, on tourne. Je me tais du silence ingurgité de l'huître. Je suçote sénile, l'acre-nacre. Emmitouflé dans l'étroite paresse du manteau inhibé, je te maladresse la parole en déboîtant le pas, en prémisse de mon miracle marché. Encore là, si mon miracle devient marcher. À m'y méprendre, des jambes à mon cou. Par mégarde, je te le hoquette par en dehors du en dedans chaotique. Silence. Silence. Silence sont tous. Au carrefour, 4 murs, sous ma veste météorologue de salon, je meuble cet espace alloué d'un ciel pour tes clochers, que j'entends au facteur vent qui t'amène à la brunante sur ma girouette paniquée, au parloir, au perché, au fait de mon discours accessoire, mes trésors, mes bibelots. La poussière dans mon œil de chien de faïence battu aux abois de mes matins et sud, mes mégots de linge sale, mes becs de café instantanés, mes éclaboussures de joie.
ma truffe enfouie sur tes cuisses, mon glissement de journaux de dressage, de propreté, du prélat décollé sous mes bas troués qui traînent des pieds, qui titubent de Tohu en Bohu de Notre-Dame, voûté sous mes haillons de Monte Cristo, qui t'en promet des trésors, des bibelots, des roulés-boulés pour un sucre, mais il y a un os. Je roule ma bosse, tu as des piliers de ma tente, ne vois-tu rien venir? Viens te cintrer dans mes épaules, viens me prendre, viens me pendre sur le dernier fil d'Avril ou d'Ariane ou derrière quatre murs. Je n'ai plus de feu. Aux ordures mes armures, aux sacs vains mes chimères, au diable mes fables, la claire de fontaine mes rengaines. Je t'ai trouvée si belle, etc. que je me suis noyé et puis voilà. Huître friande de la douce eau douce, huître qui abuse boira. J'ai massé 7 fois mes mots avant de déparler. Je reprends mon air au plus rond de mes poumons. Je reprends mon air de coq à la con et des chants aux 4 vents. Joindre les mains, prière. Joindre les mains, menottes. Joindre les mains, papier froissé. Joindre les mains, la tienne, la mienne, mais rien n'y fait. Je pique du nez de mon cou dévissé, du parloir au perché, du copier des pieds, pilé, pitiné, trépigné. Démence, on tombe. Merci. Merci beaucoup, Claudius. C'est le tour de Grégory. Merci, mais. Alors, je vous propose quelque chose de théologique, sensuel et féminin, écrit par le père de Léopoldine, Victor Hugo. Dieu prit sa plus molle argile et son plus pur kaolin et fit un bijou fragile, mystérieux et câlin. Il fit le doigt de la femme, chef-d'œuvre, auguste et charmant, ce doigt fait pour toucher l'âme et montrer le firmament. Il mit dans ce doigt le reste de la lueur qu'il venait d'employer au front céleste de l'heure où l'aurore renaît. Il y mit l'ombre du voile, le tremblement du berceau, quelque chose de l'étoile, quelque chose de l'oiseau. Le Père qui nous engendre fit ce doigt mêlé d'azur, très fort pour qu'il reste à tendre, très blanc pour qu'il reste à pur, et très doux, afin qu'en somme jamais le diable n'en sortît, et qu'il pût sembler à l'homme le doigt de Dieu plus petit. Il en orna la main de Ève, cette frêle et chaste main, qui s'oppose comme un rêve sur le front du genre humain. Cette humble main ignorante, guide de l'homme incertain, qu'on voit trembler, transparente, sur la lampe du destin. Oh, dans ton apothéose, femme, ange au regard baissé, la beauté, c'est peu de choses, la grâce n'est pas assez. Il faut aimer, tout soupir, l'onde, la fleur, l'alcyon, la grâce n'est qu'un sourire, la beauté n'est qu'un rayon. Dieu, qui veut qu'Ève se dresse sur notre rue de chemin, fit pour l'amour la caresse, pour la caresse ta main. Dieu, lorsque ce doigt qu'on aime sur l'argile fut conquis, s'endormit, car le suprême est fier de créer l'exquis. Ayant fait ce doigt sublime, Dieu dit aux anges, voilà, puis s'endormit dans l'abîme, le diable alors s'éveilla. Dans l'ombre où Dieu se repose, il vint, noir sur l'Orient, et, tout au bout du doigt rose, mit un ongle en souriant. Merci. Merci beaucoup, Grégory. Maintenant, on va avoir un petit fond musical. Francine va venir nous... Non? Tu voulais pas chanter? Tu veux chanter? Ben chante. Sors ta guitare. Je vais te tenir le micro si tu veux. Ben oui. Tu vas avoir les mains prises dans les cordes, hein? Donc Francine Larose fait des titres en musique. Qu'elle fait ça foutement bien. De rien. Vas-y.
Francine Larose. Une heure dans notre histoire, au porte de l'oratoire, pénétrante sous la lune, mais l'étoile s'allume. Tristesse est immense, solitude sans défense, mon cœur bat la chamade, nous serons camarades. Ce triste matin doux, j'ai pleuré un bon coup, sans ménager ma plume, pour dissiper la brume. Avec un peu de chance, j'oublierai les absences, en chemin au retour, c'est ingrat, cet amour. J'ai pas repeindre en vert les murs de la chambre, envers et contre tous, la couleur de l'espoir. Pour les accessoires, la douleur est tendre, j'ai trahi ma détresse pour une heure, sa tendresse. Surtout ne dis plus rien sur comment gérer ça, ce fabuleux destin, cette peine-là. Au milieu de mon cœur s'est levé le bonheur, pour sortir de l'hiver, j'ai fait ce qu'il fallait faire, pour poser mes bagages, pour dissiper l'orage, et sous un ciel tout bleu, j'ai plongé dans ses yeux. À l'heure d'une autre histoire, je revois dans le noir nos deux corps enlacés, nos doigts entrelacés. Dans le silence, plus rien n'a d'importance, le cœur aux barricades, nous serons camarades. J'ai fait repeindre en vert les murs de la chambre, envers et contre tous, la couleur de l'espoir. Pour les accessoires, la douleur est tendre, j'ai trahi ma détresse pour une heure, sa tendresse. Merci beaucoup. C'est super, merci beaucoup. On reprend peut-être un second titre, deuxième micro ouvert, restez attentifs. Je voudrais clôturer ce micro ouvert, je trouve qu'on m'a pas assez entendu, dites donc. Allez, dites-le là que vous avez envie de m'entendre. Ah, merci. J'aime être comme ça. Je vous ai écrit un petit texte qui détonne, puis je vais le faire entendre à tout le monde là, parce que fumer c'est pas bon pour la santé. Tabacostorie. Et mes cheveux aussi. Il y a la clope qui t'éclope les poumons, tu t'en moques, c'est du tox, c'est chanson. Il y a tes bronches qui s'étouffent, mon ami, et ta gorge qui s'assèche et brunit. Toi, tu smokes et tu te joques en poésie. Le tabac t'asphyxie, puis tabac, c'est ainsi. Nicotine, la divine, te calcine et tu craches. Tes narines, tes babines en fumée. Brûle ta vie en série, ta poitrine se fâche. La chimie entubée, c'est ton souffle qui s'arrache. Pour une cigarette, on peut perdre la tête. Tête d'allumette, tu la grattes, elle s'allume et enflamme ta luette. Une flamme à bout de souffle, un beau briquet qui s'essouffle. Ta cigarette est une esbrouffe, quand t'en as pas, ça te rend ouf. Il te faut après la bouffe, où tu deviens Mister Pignouf. Sale clope, belle salope, tu te donnes à toutes les bouches. Sale clope, misanthrope, c'est ta santé qu'elle détrousse. Paye ton haleine de Lucifer, fume la mort et bois ton verre, le nez fourré en tabatière. Le tabac tue, c'est pas d'hier, additif associé en vrac. T'en achètes des paquets de trac, de peur d'être patraque et de prendre une claque dépressive en cas de dèche collective. Tes dents jaunissent et s'affaiblissent, l'identité d'une dentition n'est en définitive due qu'à sa protection. Les taffes salissent et avilissent l'émail. Tes gencives s'écaillent, tes dents perdent la bataille. Tu défaillis, point de faille, de porte de sortie. Tu es victime d'une addiction à laquelle tu n'as pas dit non. Patché, piqué, cacheté, tu t'es miné par ce poison. La guérison par supplication est placebo. Tu chéris ton mégot, petit filtre chimio. Quand c'est qu'on va fumer? Qu'on puisse t'entuber, te décimer. Ton argent est encaissé, tu peux enfin trépasser. Drogue légale sur corps létal, vogue banale sans faire scandale. D'ammoniac à arsenic, détresse ton pharynx. Absorbe le goudron marasmique découlant de ton larynx.
Cancer de l'acte tabagique, tu as perdu ton œil de lynx, aveuglé par les sensations d'une détente maléfique. Fumant jusqu'à la déraison, tu sèmes ta mort prolifique, éteignant ta respiration, passant par les voies bronchiques. Esquisseras-tu un rictus quand viendra l'heure de l'infarctus?